Azul, uɣaleɣ-d kan s tewriqt-agi beddemma bac ad d-nawi ɣef yiwet la prospection neɣ anadi ara texdem terbaɛt n la JSK bac ad d-taf ilemẓiyen imecṭaḥ, les catégories jeunes, bac ad ten-id-recruter, ad xedmen yid-sen, ad uraren yid-sen ar zdat. Donc, tessufeɣ-d ass-akini ahil unadi-akini ara d-yilin. Ma tebɣam, bien sûr, ad awen-d-fkeɣ le programme akken i t-id-tessufeɣ la JSK. Donc, prospection jeune catégorie. Arrac imecṭaḥ, enfin, moyen, ça dépend d acu diɣenni leɛmer-nsen, kul yiwen ar wanda yewweḍ. Donc, voilà, tessufeɣ-d ass-akini. Ma tebɣam ad d-twalim le programme d wakini. Donc, ass n 12, 13 akked 14 ɣuct, lmeɛna-s s lazekka, akkenni ɣef teɣzi 3 ayyam, ɣef 8 d asawen, donc ass n 12, ass n 13 akked ass n 14, ad nadin gar ilemẓiyen, ma nezmer ad t-id-nini akka, les U16, wid ilulen i 2010. Ruḥet ar wennar umenzu n novembre, dinna ɣef 8 d asawen, ad d-xeyyren yimḍebbren yettabaɛen tamsalt anwi izemren ad ten-intégrin i les catégories jeunes n la JSK. Sin ɣer-s, diɣenni, tameddit, les U18, donc ass n 12, ass n 13 akked ass n 14 ɣuct, 12, 13, 14 août, ɣef 5 tmeddit, ass n 12 akked 13, donc, wid ilulen i 2008, sin ɣer-s, ass n 14 ɣef 10 n ṣṣbeḥ, donc, ara terzum wid ilulen i 2008. Sin ɣer-s d 2009, les U10, neɣ uqbel, les U15, wid ilulen i 2011, 2012, ad rzun ass n 19, 20 d 21 ɣuct, neɣ août akini ideg nella, ɣef 8 n ṣṣbeḥ d asawen, bac ad d-ikkin i terbaɛt iwumi qqaren les U15. Aneggaru, la catégorie taneggarut, les U17, lmeɛna-s wid ilulen i 2009, widak-nni ad rzun ass n 19, 20 akked 21, kif kif am U15, lameɛna ɣef 5 n tmeddit ara d-xeyyren imyuraren izemren ad ten-id-rnun ar la catégorie U17, terbaɛt n la JSK. Donc, ma ur teẓram ara, atan teẓram, surtout wid yesɛan arraw-nsen, neɣ ad ten-awin bac akkenni ad sɛeddin des tests dinna, zmer lḥal ad uraren i la JSK, ad uɣalen c'est de grands joueurs, pourquoi pas. Voilà, donc deg unnar umenzu n novembre, le programme twalam-t-id, xeẓret la vidéo rret-tt-id ar deffir mbeɛd, ad twalim le programme-agi. Tura ma fakeɣ, ad wen-id-sɛeddaɣ le programme-ines n lmuziga, ad twalim la prospection akini, u terzum diɣenni ɣer la page, yiwet la nouvelle page n les jeunes catégories i d-tesnulfa terbaɛt n la JSK, semman-as, donc, la nouvelle page akini, donc, la catégorie jeune. C'est une nouvelle page i d-tesnulfa la communication n la JSK bac ad txebber ɣef wayen iḍerrun i les catégories jeunes. Akken teẓram, les catégories jeunes tura sɛan staff-nsen d ajdid i d-wwin Ɛumer Ḥamnad akked Murad Karouf, d nutni yellan ɣef uqerruy les catégories jeunes akini. Voilà. Donc, akkagi, ad ken-ǧǧeɣ d ahil akini ad t-id-twalim. Umbeɛd xeẓrut amek i teffeɣ fell-awen bac ad twalim neɣ ad d-ikkim. Tanemmirt.